Good afternoon. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Where are you now? Lle dach chi rwan? Lle dach chi rwan? Lle dach chi rwan? I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. I want to know. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. Dwi isio gwybod. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? The lift isn't working, or, the lift doesn't work. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? I'll be tired. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. Bless you. Bendith. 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 Who has died? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? I must work now. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Was there someone else in the car? Yes. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. May I have a rose, please? Yes. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. What do you see in front of you? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Did you tell them? Yes. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. She was born in the 18th century. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. I was expecting the table to be heavier than this. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Is Kiribati still a member of the Commonwealth? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydrad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydrad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydrad, dim bom.